Hrơi anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing ah, kơ tơlơi mơđung, tơlơi ră tơlơi. Mông anai lĕ mơi hmâo tôm tơ ayŏng adơi kơ mơi dơ̆ng, kiăng mơtă mơtăn kơ abih bang ană čar kơmar Dega ta dŏ anih lŏn čar tơpơngư tơdih. Yua dah tŏ mơ̆ng hrơi anai, tơdah kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ ƀu thâo răng ôh. Laih dơ̆ng ƀu thâo pơmĭn ôh kơ bruă tơlơi hơdip grăp hrơi mông, sĭt nik tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp krong čơrăm rai luč tơ ñu pô. Anŭn hơnai tơlơi ta ƀuh ană ƀôn sang ta dêh, ñu hŏk mơak nao mă bruă Bình Dương thŭn anai anai yơh. Đồng Nai, lu čar mơkŏn ñu mă bruă mơak yơh ñu lĕ. Samơ̆ lĕ ñu thâo ƀuh ôh kơ kơdih anai hơnai ñu dŏ mă bruă bơ gih mơ̆ng anai pơ anăp, tih bruă ñu mă. Yua dah lŏn ala mơnuih mơnam, lŏn ala lĕ ñu ƀu thâo čeh mơboh ôh. Dram gơnam sĕ mơ̆, kơnơ̆ng mơnuih hĭ thâo čeh mơboh rai. Anŭn ta ñang pral tơ kơ mơi anai, ñang pral anai, tơ hmâo pran jua mơi tơ hiăp yơh, ƀơi màn hình ƀơi rup anai. Samơ̆ ƀrư̆ kơ thŭn tha, kơ mơi anai tui mơta hiăp, ta ƀu tui tah yơh. Yua anŭn abih bang bruă kơ mơi mơtă mơtăn ayŏng adơi ƀôn sang. Yua dah tơlơi hơdră mơ̆ng anai pơ anăp lu lu tơlơi rŭng. Mơi thâo hlâo, lĕ abih bang bruă hơnai lĕ lŏn ala ta abih laih. Hmâo pơdê, ană biă, ană dăm, ană dra ta răm jih laih. Hơget Yuan plư hơnai, ih ƀuh laih. Yuan plư lĕ ră anai. Ñu yap, ñu mă bruă kiăng yua kơ đom hnưh kơ ñu. Ñu yua mă bruă Campuchia, đa Arab Saudi, đa Đồng Nai, đa Bình Dương, đa lu bruă mơkŏn dơ̆ng ƀăng bruă Sài Gòn đa. Ñu yua anŭn việc nhẹ lương cao. Anŭn tơlơi việc nhẹ lương cao mơ̆ng blung ñu djă kơphê đôč, lăm čah hrơi ñu lĕ 1 triệu hrơi. Djă kơphê đôč mơ̆ng blung. Kơnơ̆ng djă kơphê đôč kơ mơ̆ng tơlơi pơhing lĕ djă kơphê đôč mă mơ̆ng 18 thŭn. Ƀing tuyển công nhân ñu lĕ mă bruă anŭn việc nhà anŭn ñu yua đu ƀơ̆ng kơphê. 1 triệu lăm čah hrơi. Lăm čah hrơi anŭn đah kơmơnê mơ̆ ñu kiăng, đah kơi kăn čang lĕ mơ̆. Việc nhẹ lương cao ƀơ̆ng mă kơphê anŭn, samơ̆ hiư̆m pă ha blan kơ anŭn ƀu hmâo tah. Kơ anŭn nao sĭ drơi anŭn. Ñu yua anŭn quán anŭn ñu yua phục vụ khách. Quán bar. Quán bar, quán phục vụ khách anŭn ñu yua vụ anŭn phục vụ ƀing ča tơk ñu ñu lĕ. Yua anŭn mơi mơtă mơtăn brơi ih mĭt wa, kơnơ̆ng răm drơi čan tơ ih. Anŭn anai mông anai abih bang bruă tui ih ƀuh tơi, kâo ruă ruai tơlơi ruă tơlơi čun kơ ană ƀôn sang, hiư̆m pă ană ƀôn sang ta dah. Ñu ƀu thâo plih ôh, ñu ƀu thâo hmư̆ ôh tơlơi pơhiăp tơi lĕ, ta ruă ruai ñu hil kơ ta, hiư̆m pă tui ih ƀuh. Phương hướng ană ƀôn sang ta, hơdră tlip ană plơi pla ta mơnit anăp. Kơkuh bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, laih anŭn kơkuh bơni kơ abih bang met wa khua mơduôn. Tơlơi pơdŏng sat tơ ayŏng adơi kơ mơi, ƀu hmâo jum tơ ayŏng adơi ƀôn sang. Đa lu mơ̆ arăng hil arăng nač kơ mơi. Mơi ƀu hmâo huĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng hil bruă arăng, arăng kuă čôt čao bruă arăng. Ƀu bruă mơi ƀuh anŭn, mơi mơtă mơtăn, mơtă mơtăn kơ ană plơi pla anai ƀôn sang ta. Mơtă mơtăn anŭn yua kơ mơ̆ dŏ tơ mơ̆ rai Yuan anai ta thâo rai nao pơ anai nao pơ adih. Nao pơ čar anai nao pơ čar adih. Anŭn ƀu đa đah hlâo adih anŭn ta dŏ lŏn hmai djuh ta ƀôn sang ta ană plơi pla anai ƀôn sang ta anŭn. Năng djuh năng e čoh bruă ngă hma, brơi ƀơ̆ng huă, hơdip mơtia, čuă nah rai, dlăng nah rai. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơi ƀuh. Anŭn ta lĕ ta ƀuh ta tơ rai mơ̆ Yuan anai. Rai mơ̆ Yuan anai ta lĕ hưp ham lĕ mơ̆ dih đĭ đa. Mơ̆ anŭn đa lĕ anŭn mơ̆ anŭn quán kơphê mơnam đa. Đa lĕ hưp čang mơ̆ prăk đa. Anŭn lĕ hưp čang mơ̆ prăk lĕ. Đưm đă ră hlâo adih anŭn. Ta mơ̆ anŭn ƀơ̆ng huă anŭn mơak mơñai lĕ anŭn. Mơ̆ pơplôm ih ƀơ̆ng yôm lĕ anŭn. Tơ rai anai ih čang kơ prăk anŭn lĕ. 100, gih dih ih čang tơ 200. Gih dih tơ ih čang 300 truh 1 triệu yơh. Ƀĕ ih čang 1 triệu anŭn, ƀĕ arăng lĕ 1 triệu, 2 triệu tơ anai ih kơtưn nao, ih kơtưn nao anai ngă. Lui pơk sang đang hma ih, lui lŏn ala ih, lui anăk neh đa. Đa dua čô anăk, tlâo čô anăk lĕ lui ung, lui anăk sang đa. Nao Bình Dương, Bình Phước, nao Đồng Nai dih. Nao Sài Gòn dih, đa nao arăng nao sĭ Arab Saudi, đa arăng plư. Tơlơi anŭn, tơlơi răm rai kơ ta pô anŭn. Anai arăng lĕ anai, tơdet ƀrư̆ kơ thŭn ƀrư̆, ƀrư̆ kơ rai ƀrư̆ ñu lĕ, tơdet ƀu huĭ kơ anai, čơđai huĭ amĭ ama ôh. Tơlơi răm rai či truh ñu lĕ, tơlơi răm rai truh anai ñu lĕ, tơlơi pơ čơ mơgơi anŭn, mơ̆ng anŭn ka truh mơ̆ng anŭn. Hĭ anai anai ñu bưp hĭ anai. Ñu tơlơi anai čar anai, blah čar anai, čar dih, blah čar dih. Ñu tơ̆ng lŏn pơ čơ mơgơi anŭn lĕ, lŏn pơ ƀơ̆ng lĕ. Lŏn pơ lĕ. Ih ƀuh lŏn čơdang kơm tâo mih. Ih ƀuh yơh, mơ̆ sa gah Pleiku anai. Gah truh, gah Krông Pa mơ̆n lŏn pơ anai yơh. Lah, truh Krông Pa mơ̆n. Anai tơdet ƀu huĭ kơ anai, čơđai huĭ amĭ ama hĭ anai. Ih ƀuh ta ƀuh ƀiă laih anai. Amĭ ama ƀu hmâo prăk brơi dih, brơi sĭ rơmô, sĭ hma, sĭ lŏn. Ƀing lŏn ta tui dŏ ta. Anai lĕ, wơ̆t anăk mă đĭ dih ta anŭn tlă hĭ tơpơ̆ng, tlă jrăm arăng. Biă hĭ nua, anai anăk tơ̆ng djai tơ̆ng mơ̆. Dih tơ̆ng hư tơ̆ng mơ̆, lŏn tơ̆ng sĭ hĭ lĕ. Anai tơ̆ng tơ̆ng khăn đưm lâo, mơ̆ tơ̆ng tơ̆ng kơ lĕ mơ̆. Čom djim dêm luč. Kơpai ƀŏk tlôn ñu. Pơ Yuan kơ anai mă abih lŏn ala tơlơi. Dŏ tlôn tlao ñu. Kơpai anai ayŏng adơi ƀôn sang anai mơ̆ng brơi anai nao. Yua lĕ mơ̆ng brơi anai mơ̆ng tlă tơ̆ng khăn đó, tơlơi brơi anai yua kơ ƀôn sang ta. Hmư̆ abih Yuan lĕ, tui abih Yuan lĕ. Đa tơ yua čreo Yuan anŭn nao čar anai, nao čar adih. Ƀing tha lĕ mă, ƀing ƀôn sang anŭn Yuan tlă năng tơpai anai. Pơlong pơhưt pơdư anai. Ƀơi anăp tơm tria ta lĕ ñu mă sĭ anai. Nao čar anai, nao čar adih, nao Bình Phước, Đồng Nai, Bình Dương anai. Tơ ƀuh dơ̆ng, lŏn ala mơ̆ pô lăng, ôn nô pơ sang mơ̆ pô ĕp, anăp anai mơ̆ pô wê. Tơ ƀuh dơ̆ng. Mĭ ma thâo anai, thŭn tha ƀuh mơ̆ pô lăng. Mơ̆ pô lăng. Djai anai dơr mơ̆ anih dơr. Ơ lah. Pơ sang anŭn wơ̆ng wai tŏng mơ̆ pô mơkeh. Anai tơ mơ̆ pô keh. Pô čô pô čô čô pô ĕ. Anai yơh ayŏng adơi ƀôn sang rơngot anai yơh mơ̆ kơ lĕ anai. Yua kơ mơi ta, mơi puai parung parah pơčơkah anŭn ayŏng adơi, mơi čang kơ ƀôn sang ta thâo dŏ răng pơ sang anŏ ta, thâo lăng mĕ ma ayŏng adơi ƀôn sang ta. Mơi lĕ anai anai yua kơ Yuan anai pơkah ta, anai Yuan anai pơkah ană phe djai, kah ană phe phung. Yuan anai parung ta. Mơ̆ng đưm đă ră anai ta ayŏng adơi, mơi parung ră kơ Yuan ñu lĕ kơ ta ñu tơm brơi tơm dih. Yua lu lu ñu lĕ ñu ta, ñu lĕ ta tuyên truyền ñu lĕ. Lôi kéo ñu lĕ, lĕ ta tơmơ̆ lôi kéo. Win mơ̆n lôi kéo ñu mơ̆ Hà Nội. Lĕ pơhiăp ta anai lĕ ñu lĕ lôi kéo ñu phá hoại ñu lĕ. Ơ lah. Ơ ƀuh mơ̆ đơ ƀôn sang kơ tĭ mơ̆ hing tam thâo ñu lôi kéo ayŏng adơi pô anai pô dih lĕ. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta đaŏ Ơi Adai anŭn, lĕ čang kơ đaŏ mă, kơ nao tŭ mă. Tơ anŭn đôč, tơ mơ̆ pô čăk eo, tơ Yuan rai Yuan anai lĕ, đaŏ anai mơi brơi, ƀuh ñu lĕ. Ñu kơ lôi kéo anŭn. Anŭn yơh. Ñu kơ roi anŭn. Lĕ anai kơ mơi brơi, anai kơ, anai kơ mơi brơi, ƀuh yơh. Tơlơi anŭn ayŏng adơi răm rai kơ ta. Yuan pơkĭ pơđŏh anai lĕ. Ƀĕ lĕ ñu rơngiă ƀing tơpă sĭt, ta lĕ hăm tơpă sĭt, ta ñu plư planh ta. Wơ̆t anŭn ñu mă ƀing anai yơh, pơplư, pơplư dơ̆ng ta. Ƀĕ arăng ngă abih yơh, ƀĕ arăng mơ̆ng lĕ, ƀĕ arăng đŏh anai ñu hơi lah. Đŏh anai ƀă tui arăng bia anai, bia anai yơh. Anai arăng lĕ pơblah ngă ta tơdah ƀĕ ngă lŏm ta yơh anŭn, ñu čang yua anai ñu yua yơh. Yua hluai yơh. Yua hluai ñu yơh, ayŏng adơi ƀôn sang anŭn mơ̆ gum ta brơi răng. Brơi krê, brơi thâo khăp, thâo pap, lăng tơdang ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ta tơmơ̆ tơm păl em anai kơ arăng, tơmơ̆ tơm mă lŏn ala arăng. Tơmơ̆ hyu čăm piêng mơ̆ brơi meh kơ arăng. Yua tui ta đuaĭ răm anai ta. Huĭ, rai ta đuaĭ răm anai, đuaĭ răm anai ta pơh rơkâo, rơkâo anŭn, UN Hiệp Quốc quốc tế mơkra mơjang. Brơi arăng mơgang djru pơ ta, lăng pơ ta, ană pơ pla ƀôn sang ta. Tơm anŭn mơ̆ ta kơ. Pơ ñu lĕ ta kơ. Anŏ čere lĕ, lĕ ta kơ phă roi lĕ. Pơ ta lĕ lôi kéo lĕ. Tơmơ̆ tơm lôi kéo ñu, ƀu mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu kơ lôi kéo ta, ñu mă krư̆ ta, ñu čăm piêng ta, ñu ngă sang krư̆ pơdjai met wa khŏm tuan ta. Ta tơmơ̆ tơm mă Yuan, tơmơ̆ mă krư̆ mă Yuan ôh. Tơmơ̆ mă lŏn ala Yuan, tơmơ̆ mă kem tao Yuan anai. Anŭn ƀu ayŏng adơi ƀôn sang. Ơ ƀuh mơ̆ anăp čere pĕ ta tuh anai ƀuh anŏ pơ čơgông. Tơmơ̆. Ƀuh lah, tuh anai tơ rai anai ñu pơplư ta anŭn, ta mơ̆ ană ƀing jơ̆ng ngă brơi tơ ñu anŭn. Ñu tơmơ̆ sĭ anăp čere pĕ ta lah. Lĕ anŭn ƀu ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆n tơ rơneo, ayŏng adơi kơ mơi yơh. Yua anŭn mĕt wa, ih ƀuh leh kơ pih păng tơlơi mơi mơtă mơtăn, ƀu djơ̆ mơi hĭ ñik, ƀôdah mơi hil nač kơ ană ƀôn sang ta ôh. Djơ̆ mơi ruă ruê, ƀu kiăng bơni kơ Yuan, ƀôdah kiăng ană ƀôn sang ta anŭn mă bruă Yuan, pơdjai Yuan mơ̆ ôh. Mơi mă bruă mơdah kơ tơlơi pơhing anai lĕ. Mơi mơđung Jrai New Free anai, kiăng ană ƀôn sang thâo krăn, kơ ta phŭn akha ta mơ̆ pă kơ biă. Ta hơdip lĕ, ta khŏm thâo lăng amĭ ama. Ta hơdip lĕ, ta thâo wai lăng ană biă, kơnung djuai ta yôm. Khă dah ta lĕ mơdrŏng kơ adih kơ anai ta ƀu ƀăng ôh sang anŏ ta. Khă dah ih nao pơ Mi ta mơ̆, ih dŏ čar adih dŏ čar anai, ăt dŏ sang ta rin ta mơ̆ ƀôn mơ̆. Ăt sang ta mơ̆ ta mơak. Amĭ ama ta mơ̆ ta mơak. Ƀôn sang ta mơ̆. Ta hơdip hăng arăng ta mơ̆ng ih ñrăng pral. Ih mơ̆ng pran jua anŭn arăng jum kơ ih. Pơ mơ̆ng ih ruă kă ih thŭn tha leh. Mơ̆ng anŭn arăng tlŏm reh lĕ kơ ta yơh. Anŭn kâo kiăng ruă ruê biă ñă kông lan ayŏng adơi ƀôn sang ta. Dŏ pơ Mi dih, truh pơ Mi leh. Mă bruă Mi hmâo prăk mơai yơh, pơit klĕ pơ plơi pla dih. Ngă sang 2 tỷ, 3 tỷ yơh ngă sang. 5 tỷ ngă sang pơ Việt Nam dih. Samơ̆ hiư̆m pă tơ djai. Lŏn dơr kăn hmâo leh. Tăp năng čuh dah. Tăp năng ta ƀuh ayŏng adơi, ta ƀuh ayŏng adơi anai, ayŏng adơi dih yơh. Kơ nư ƀut kăp mơ̆ ƀuh wa. Dŏ mă bruă hơjăn tam yơh. Ƀuh yơh. Yua anŭn anai, pơdah lŏn čar ta pô hiư̆m pă, hmâo mơ̆n, ta khă ƀun tŏ rin tŏ. Ăt ta hmâo tơlơi djai ta lĕ hmâo mơ̆n lŏn dơr. Sai huă ta ƀu hmâo. Lŏn dơr ăt ta hmâo mơ̆n. Anŭn ta hơdip čar arăng lĕ. Tơ kơ mơi dŏ pơ Thái anai lĕ, mơi hmâo pran jua tăm Thái hŏk mă kơ mơi. Yua kơ mơi hmâo prăk, mă bruă arăng. Ngă hlŭn ñu anŭn tla prăk sang ñu, ñu brơi. Pơ ih ƀu hmâo prăk ih ñu brơi ih hă, ñu pô đuaĭ ñu ñik ih tăp năng ñu brơi kŏk kơna mă ih yơh, krư̆ ih yơh. Tơ anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta mĕt wa. Anăm mĭn ôh kâo dŏ pơ Mi, kâo mơdrŏng, kâo dŏ pơ Thái, kâo mơak hmâo ôh. Pih păng. Lŏn čar ta mơak mĕt wa. Ĕt prŏng lơmơ̆ng lơwang ih, rin lơmơ̆ng mơdrŏng sah lŏn ala ta mơ̆n, rin lơpa tŭ. Yua tơ anŭn kâo mơi kiăng yơh lĕ anŭn lĕ pih păng bruă brơi ană ƀôn sang ta anăm wơr bĭt ôh. Khă bah ta nao pơ čư̆, nao pơ ia, dŏ čar dih, dŏ čar dih tŭ. Ta khŏm pơgop. Khŏm pơkra kơ bruă lŏn čar ta pô. Anŭn tơlơi yôm. Tơlơi ta ngă bruă anai lĕ ră anai anŭn ta anai thŭn tha tơ kơ mơi, anŭn thŭn tha lĕ đa hmâo thŭn tha lŏ kơ mơi mơi. Đa ơi, đa miet ih. Đa amĭ ama tha leh. Samơ̆ ƀing ñu anŭn tui mơ̆ ngă bruă dơ̆ng. Kơnơ̆ng mơi anai tui ngă bruă. Ƀu dưi kơ dih mơi ƀu dưi ngă lĕ ngă ană biă ta yơh ngă. Pơala pơ bruă ta, ƀơi lŏn čar, ƀu ngă ling kơhan, ƀôdah đuaĭ su bruă, čao črông sai bruă anai, črông sai bruă adih, ƀing ñu nao mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, mơi tlaih čun tơ anŭn bruă wê mơthưr kơ ană ƀôn sang, brơi tơ hrŏm mĭn glĕ, anăm lĕ tui kơ Yuan plư, anăm hưp ham kơ prăk mah, Yuan čŭt ôh. Bơni ƀôn sang khăp yơh.